Welcome to the Fresh Manna. Faith speaks. Mark 11:23. I tell una true word. If anybody tell this mountain, "Comot from here, go enter the sea," and the person no get double mind, but believe say wetin him talk go happen, God go do am for am. Faith dey talk because faith dey see wetin God don already talk before e show physically. Jesus reveal one kingdom principle wey dey change how we go take face challenges. Anything wey we talk go happen. Jesus repeat the word "talk" three times to show say faith no dey keep quiet. Faith dey express itself through words. Faith no be quiet hope wey the person dey hide inside their heart. Na bold declaration wey dey come far out from the mouth of person. From creation, God show us this pattern. Hebrew 11:3 remind us say the world dem frame dem by the word of God. God believe, God talk, and creation respond. Since God create us in him image, our word get spiritual weight. Proverbs 18:21 talk say death and life dey inside the power of the tongue. Wetin we dey talk steadily go turn to the environment wey we dey live inside. Faith dey talk wetin God don already talk, no be wetin circumstance and situation dey shout. When Jesus face temptation for wilderness, he no argue with the devil o. He talk the word, "It is written," as Matthew 4:4 put am. Faith dey echo scripture. Abraham live this truth. Romans 4:17 talk say God call am father of many nations before Isaac show. Abraham align him mouth with God promise. He stop to call himself Abram and accept the name Abraham. Talk wetin God don talk, even when everything around am look impossible. Faith no dey deny reality. Faith dey declare the higher reality. Jesus no tell us make we dey talk to God about the mountain. He say make we talk to the mountain. Many believers don spend years dey describe their mountains: fear, sickness, delay, lack, but they never command am to move. Faith no dey magnify obstacle. Faith dey confront am. David understand this when he face Goliath. He no whisper fearful prayer. He declare boldly, "Today the Lord go deliver you into my hand," for 1 Samuel 17:46. Him word no be empty boldness, dem dey rooted inside covenant. Him talk victory before him see victory. Mountains dey respond to voice wey dey full of faith. Jesus still add say faith must talk without doubt for heart. Doubt fit knock mind, but faith must rule heart. Faith dey talk with confidence because e know e dey anchored inside God. Numbers 23:19 assure us say God no fit lie. Isaiah 55:11 guarantee say him word no fit return empty. When you talk God word, you go see conviction. You go dey try to convince God. You dey align your word with God word and wetin he don already establish. The woman wey get issue of blood understand this principle. Mark 5:28 talk say, "For she dey talk, 'If I fit just touch him cloth, I go well.'" Her miracle start from her mouth. She talk am until her action follow and her healing manifest. Faith dey talk until atmosphere shift. Faith still dey talk consistently. James 3:10 warn say blessing and curse no suppose dey come from the same mouth. You no fit declare healing for morning, then talk fear for afternoon. You no fit proclaim abundance for Sunday, then complain about lack for Monday. Faith na steady stream, no be scattered drizzle. Your word na seed. As you dey show them, water them, and guard them, harvest go show for due time. Faith dey talk because faith dey see. Hebrew 11:1 describe faith as evidence of things wey person never see. Faith-filled speech no be denial, na declaration. When Ezekiel stand for valley of dry bone, God ask am, "These bones fit live?" Ezekiel no begin analyze the dry bone. He just obey God instruction. He just prophesy. As him talk, bones respond. As you dey talk, situation go shift. As you declare God word, dead places go receive breath. As you command mountains, dem go move. Faith dey talk because silence na agreement with situation, but speech na agreement with God. Anytime you open your mouth, declare God word, you dey choose the atmosphere wey you live inside. You dey shape your future with the language of faith. You dey partner with heaven to bring God will into manifestation. Faith dey talk boldly, consistently, and confidently because faith know say God dey watch over him word to perform am. So make you speak faith, make your faith speak. Reflection question: Which mountain for your life you dey describe instead of for commanding them make them move? Which scripture you need to begin declare daily over your health, family, ministry, or destiny? Your word dey align with faith, or dem dey shift with emotion and circumstances? Make your prayer come be, "Papa God, thank you for the authority wey you don give me for Christ. Teach me to dey talk word of faith, life, and truth. Help me silence doubt and align my mouth with your promises. Today, I speak to every mountain wey dey stand before me, and I command am to move in Jesus' name. Make my words create, restore, and establish your will for my life. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna on Fresh Manna channel. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. And for Linktree na God Camp. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.